Kung may mga aki pabango niyan na arog kadto sa kadtong panahon, ano ang masasabi mo sa inda? Pero, encourage mo sa inda na ipadagos 'yan. Okay. Ah, mag-practice lang ng mag-practice para kumbaga maghanap kami ng role model na Puwede iba bang ikaw na lang ang i-role model nila? ako. Si ano, Ano, si Kobe mga Bryant. si Michael Jordan, si Michael LeBron LeBron James, James, 'Yan. 'yan. Dalanon ang ano, ang or basahon kung sinda hali paano sila nag-abot naman sa point of, their career kung paano sila nakaabot diyan. And sa mga young ones is that mas magayon man giraray magpuon sa ano, sa basic skills na pag-develop. Kasi